pasado los cositos esos de sangre, boludo. Voy a sacar un segundo de Dark Side si querés. Che, puede ser que además de darte estamina infinita, la poción también te da a correr más rápido. No, lo que te da es que no te cansas tan rápido. Siento que estoy moviéndome más rápido. No, pero al no cansarte te mueves más rápido. No, sí, comprendo la ventaja de estamina infinita. Sí, ergo un promedio de... ¿Alguien de ustedes peló un bichito? No, Nadie en este grupo lo escuché, sabe bicho. pero... No caemos tan bajo. Re escuché un bicho. Sí, Y sí, hablando de sí. eso habría que empezar por el bichito. ¿Y esto? ¿Y esto? ¿Qué? ¿Cohetes? Mirá. ¿Están viendo? Sí, boludo, cualquiera. ¿Qué es eso? Vale, sí, mirá qué lindo, ¿vale?